İçecek ayarlama işlemlerinde ise şurada M3 yazıyor. Buraya tıkladığınız zaman burada kahvenizin milimlerini, kahvenizin yoğunluk ayarını yaptıktan sonra dağıt kısmına bastığınız zaman cihaz kahveyi otomatik olarak yapmakta. Profilime kaydetmek istiyorum dediğiniz zaman ise şuradaki My bölümüne tıkladığınız zaman yoğunluğunu, milimini ve süt ayarını yapmak isterseniz de şurada üst tarafta düşük, orta ve yüksek 3 kademeli süt ayarı üzerinden de damak zevkinize göre sütlü kahvelerde süt ayarınızı yapabiliyorsunuz.